¿Cómo taes, collacios, collacies? Equí tamos atapeciendo en Chuarca. Mirai, de nueche, ehí tenéis Chuarca. Mirai qué guapo. Equí remato la ruta de güei, qu'entamé equí en Chuarca y atapeciendo, ye espectacular. Déxovos con estes imáxenes tan guapes. Ta llueu, ta llueu.